Пӱӱлгі часхыда республикадағы чазылар пазох ӧртке хабылғаннар. Хорғыстардаң паза сайлардаң кӱресчең службаларның танығларынаң анзы кӧнізінең кізілернең палғалыстығлар. Совхозтар полған тустарда мындағы устағҷылар пу сурығға алынҷа хайығ салҷаңнар. Амды чирлер фермерлерге паза аалдағы чуртағҷыларға ӱлестіріл парғанда, оларның ээлері хурығ оттарны арығлап, постары ӧрт сығарыбысчалар. Хомзынысха андағ сайбағҷыларны тудып аларға тың сидік. Пӱӱл сах андағ хомзыныстығ киректер Асхыс паза Таштып аймахтарының чазыларында пол парғаннар. Иди Ӧӧк Пилтірі, Сафьяннар паза Улуғ Арбат аалларның хыринда ӧрт нинҷе-нинҷе хати сых парған. Аалда аның хости ӧрт сыххан, илееде піди, ну, кӱннің сай, анда кем-то иди прям ӱнеттең чӱгӱрген ол ӧртті, ну, идерге. Хурығ отты, видимо, хыялған. Че андағы кізілер, ну, ол чир пірдеезін нандырбаан, пирбееннер чир. Асхыс аймағында амғы туста піс ӱс кізіні штрафха киргебіс. Олар больше, не, пістің хайди хатығлар кирілгеннер. Че аны дее кӧрбезе, мындағ олаңай дее кӱн полза, олар постарының пу соп-сабын ӱртепчелер иб хыринда. Улуғ чил кӱн туста, чил пӱрче, аннаңар піс оларды мындағ хатығларға киріп и штрафтарға салдырғаннар. Наа чылдаң сығара пу тусха теере Таштып аймаанда ӧрт сых парып, ікі кізі ӱреен. Абазада пір кізі, Асхыс аймаанда ідӧк пір кізі. Тиксі Хакасияда тізең, 21 кізі чуртазын пир салған. 11 кізі палығлатхан. Аның ох ӱчӱн республиканың правительствозы часхы сай ӧрттең тоғыр режим чарлапча. Ӧрт ӱзӱрҷеңнернің МЧС-тағыларға тынағ кӱннері тузында уламох сизіктіг тудынарға килісче. Пу сағында пістің Асхыс аймағында ӧрт пазы ӧсче. Ирткен чылда пістің пу тусха 56 ӧрт полған. А амғы туста пістің 65 ӧрт полған. Тігі чылдаң хыринда пахлаза, пістің тоғыс ӧртке кӧп полған. Аны піди пал кӧрзе, иң кӧп нименің ӱчӱн ӧрт полча? Кізілер постары сизінминчелер, парып мылча одончалар, мылчалары кӧп сыхча, сизінминчелер. Паза позының электротиріглерін читіре кӧрбин, ідӧк харсыпчалар тоғындыра, аның ӱчӱн піди ӧрт пол килче. Аның ох ӱчӱн МЧС-тің инспекторлары чардығлығ тоғыстарын тыытчалар. Анзы хорғыстарның санын хызырза даа, киректі тиксі алыстырбинча. Сайлар пірее туста амырап, пірееде кинетін кӧптел парыбысчалар. Альберт Кулумаев, Арсений Симонов, хабарларға.